Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Heri Setiawan, NIM 22811311050, kelas A21 Kota Asal Ponorogo, akan menyampaikan resum mata kuliah tafsir dan ilmu tafsir dosen Afif Husain LCMA. Sejarah perkembangan ilmu tafsir. Yang pertama adalah zaman tabi'in, ulama mujahid pertama yang berusaha ke arah penulisan dan mencatat tafsir berkaitan dengan ayat-ayat Al-Quran dalam bentuk buku. Ulama terkenal yang mengumpulkan segala tafsir ayat Al-Quran ialah Sufyan ibnu Uyainah yang meninggal dunia pada tahun 198 Hijriah, Waqi' ibnu Al-Jarrah yang meninggal dunia pada tahun 1160 Hijriah, Syu'bah ibnu Al-Hajj yang meninggal dunia pada tahun 160 Hijriah, dan kemudian Ishaq ibnu Al-Rahawiyah yang meninggal dunia tahun 238 Hijriah. Ramai daripada kalangan para sahabat terkemuka telah berpindah ke kota-kota yang baru dibuka karena wilayah Islam yang sudah mulai terbuka luas pada zaman tabi'in menyebabkan munculnya beberapa aliran berbagai kota yang dipimpin oleh para sahabat. Mereka yang paling terkenal dalam kalangan ahli tafsir ialah Mujahid ibnu Jabar dan Sa'id ibnu Jubair. Sebagai rumusannya, marojid ilmu tafsir masih terus wujud dalam bentuk pengajaran dan riwayat secara lisan. Pembukuan ilmu tafsir berlaku pada zaman tabi'in. Masih belum pesat, cuma pada apa yang ketara dan jelas ialah pada waktu unsur-unsur Israiliyat mulai menyelinap masuk ke dalam disiplin ilmu tafsir. Kitab tafsir zaman tabi'in yang pertama Tafsir Al-Su'adi yang meninggal dunia pada tahun 127 Hijriah. Kemudian Tafsir Ibnu Juraid yang meninggal dunia pada 150 Hijriah yang menafsirkan meriwayatkan riwayat mengenai ayat Al-Quran sahih dan dhaif. Kemudian yang ketiga Tafsir Maqatil yang meninggal dunia pada tahun 150 Hijriah, dan yang terakhir adalah Tafsir Muhammad ibnu Ishaq. Zaman tabi'in zaman ini bermula pada permulaan kurun ketiga Hijriah. Perkembangan tafsir zaman ini wilayah Islam yang sudah mulai terbuka luas. Ulama golongan tabi'in telah berusaha dengan gigih untuk menyempurnakan lagi penafsiran Al-Quran. Ulama tabi'in al-tabi'in telah menyusun dan menulis kitab tafsir. Kemudian antara lain yang di dalam kitab tafsir tabi'in mengundangi perkataan-perkataan sahabat dan para tabi'in tersebut sebelum ini. Kitab tafsir zaman tabi'in antara kitab tafsir yang terkenal dan wujud pada zaman ini ialah Al-Waqidi, kemudian Al-A'laf, Ibnu Jarir Al-Tabari. Kemudian kitab tafsir Ibnu Jarir terkenal dengan Tafsir Al-Tabari, merupakan kitab tafsir mutaqaddimin yang paling besar dan paling yang wujud sehingga segini. Sumber tafsir zaman tabi'in dan tabi'in. Pertama, mereka berpegang kepada penjelasan yang terdapat dalam Al-Quran. Kedua, kemudian mereka berpegang pada penjelasan Rasulullah. Ketiga, mereka bersandarkan kepada tafsiran para sahabat. Yang keempat, mereka juga mengambil pandangan golongan ahli kitab. Kelima, akhirnya pada penafsir dari kalangan tabi'in ini berpegang kepada apa yang dibukakan oleh Allah terhadap mereka. Kemudian kitab-kitab tafsir secara khusus menitik beratkan aspek tertentu, yaitu tafsir yang ditinjau dari sudut ilmu bahasa dan tata bahasa, tafsir yang menitik beratkan tentang sifat-sifat Allah, tafsir yang ditinjau dari sudut hukum dan ibadah, tafsir yang ditinjau dari kisah-kisah cerita terdahulu, tafsir yang berhubungan dengan tasawuf, dan kemudian tafsir yang memperkatakan tentang lafaz-lafaz Al-Quran. Selain itu, terdapat juga tafsir yang ditulis berdasarkan aliran politik serta akidah. Pertama adalah tafsir Mu'tazilah, kemudian tafsir Syiah. Tafsir zaman modern berlaku atau bermula pada awal abad ke-14 Hijriah dan akhir abad ke-19 Masehi. Umat Islam mengalami bermacam penindasan yang mana agama Islam dihina.
Lantaran itu beberapa orang mujahid Islam telah bangkit dan berjuang mengubah nasib umat Islam dan negara Islam itu, antara ialah Jamaluddin Al-Afghani, Syekh Muhammad Abdul Mesir, dan lain-lain. Semangat tajdid mempengaruhi tafsir Al-Quran, yang mana kitab tafsir disusun dan dikarang pada waktu itu tidak lagi mewarisi riwayat-riwayat lama. Antara kitab tafsir yang disusun ditulis pada peringkat modern ialah Tafsir Al-Manar, Tafsir Mahasin, kemudian Tafsir Al-Jawahir. Oke, demikian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf banyak kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.